Nawˬ hui tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve jehˇ-oˆ. Ngaˬ pa shiˍ yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh laˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh tuˬ yoˬ. Plawˇ hpehꞈ heuꞈ bvuhꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw hui ngaˬ geh laˬ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le Awˬ pa htaꞈ mawˬ jaw k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa htaꞈ mawˬ jaw leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi heh puiˉ hk'aw maˍ naˆ shiˍ g'a caˇ ve htawˇ, yawˇ hui suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ g'a caˇ ve chaw hui maˇ k'awꞈ suh. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve teꞈ ve hkaoˍmonˇ yoˬ. Ngaˬ piˇ ve hkaoˍmonˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ leh, g'a caˇ ve chaw hui co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hui tawˇ g'awˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Chi hpaˇ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ k'oˆ chehˇ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ. Yaˇ hpu ve awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ hui teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw hui ceh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ hk'aw chehˇ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw chehˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve teꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve chaw hui, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi heh puiˉ hk'aw maˍ naˆ shiˍ htaꞈ caˇ ve hk'e maˇ heˆ. Yawˇ hui g'a caˇ-oˬ ve kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve chaw hui maˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw ve bon yehˬ hk'aw maˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a kaˇ leh k'oˆ daꞈ ve, Yawˇ maˍ ve chi na g'a haˍ jaˇ vaˬ. A shu na g'a tuˬ le? Teˇ pawˆ pawˆ Yeˍsuˆ na g'a haˍ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha na g'a tuˬ ga laˇ ve maˇ heˆ k'o, teˇ g'aˇ le yonˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ mawˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ peu laˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh bon liˇ shiˉ liˇ peu daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha nyi hui htaꞈ bon liˇ shiˉ liˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw haˉ paˍ Yeˍsuˆ geh awˬ lawn chi shiˍ gaˇ leh ca na nyi la ve yoˬ. Paw sha ve Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve yawˇ hk'a te ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ dawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha peu laˇ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yonˍ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ ceh co tiꞈ ha tiꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to g'a suh tuˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui suh paˇ neˇ la-oˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ pyawˬ jaˇ ve Paˍlaˍtiˇsuˆ hk'aw yawˇ geh teˇ geh g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˬ laˇ. Nawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ laˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, Paˍlaˍtiˇsuˆ hk'aw G'uiˬsha geh g'aˇ g'a jehˇ tuˬ nawˬ yonˍ-aw laˇ. K'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Ready geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn Shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Eˇmoꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ-a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ.